Mana ya? Mantap, ruang tius. Mohon perhatian kita semua rekan-rekan kami, nggih. Di mana saja Anda berada, silakan masuk. Dan juga sekali-sekali kita Ama Deli. Pertama dulu. Siti mate. Thank you. Yeah. Lah. Poin satu buah Dewi. Cek, satu, cek. Poin satu buah. Cek. Ya, baiklah, para hadirin yang berbahagia, selamat malam dan selamat berjumpa pada malam hari ini. Kami dari rombongan Sari Temu Pengangkut mengucapkan sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inggih, di mana pada malam hari ini pelungguh sareng sami sampun wikan bagaimana rudan nggih. Nah, sebagai awal daripada perjumpaan kita pada malam hari ini, terimalah kali ini pembuka cerita atau kata-kata pengantar yang akan dibawakan oleh salah satu dari Putra Sari Temu. Bagaimana penampilannya? Mari kita saksikan bersama-sama. Selamat malam, salam berjumpa Bapak Saudara yang hadir di malam ini. Sebelum kami mulakan sepatah kata, kami terlebih dahulu mengucap maaf, maaf, maaf pada Bapak Saudara yang hadir di malam ini. Tapi Tuan, terima dengan kasihan, kami dari anggota Sari Temu Donang. akan coba tolong membawakan cerita yang berjudul Raden Gunung Paksul. Sekian, selamat menyaksikan. Ya, demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama penampilan daripada putra kami yang telah membawakan kata-kata pengantar atau pembuka cerita. Nah, untuk yang berikutnya, terimalah kali ini tiga biduan kami. Ya, demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama penampilan daripada Baik, hadirin yang berbahagia, untuk yang berikutnya, kali ini kami akan coba-coba menyuguhkan untuk Anda. Halo, di mana kali ini sebuah tari, yaitu tari gendang beling. Iya. Terima ini tari gendang beling. Tari gendang beling. Ya. Ya, demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama penampilan daripada tiga putra kami. Nah, untuk yang berikutnya, tibalah saatnya kami akan beralih ke cerita. Jadi pada kali ini judul cerita yang akan kami persembahkan untuk Anda, sebuah cerita legenda dari Kerajaan Cinggalapura, di mana kisah ini yang berjudul Raden Guna Paksa, di mana sebuah kisah tentang perebutan kekuasaan dan juga perempuan. Dikisahkan pada abad ke-13, ratusan tahun yang silam, di Kerajaan Cinggalapura yang dipimpin oleh Prabu Airlangga yang konon mempunyai dua orang putra, yaitu Raden Guna Paksa dan Raden Ranggawuni. Nah, di tengah kemelut yang tidak pernah disangka oleh Sang Prabu, akhirnya Sang Prabu Airlangga menikahkan Raden Ranggawuni dengan Dewi Sinta. Itulah yang tidak diterima oleh Raden Guna Paksa dan akhirnya terjadi perebutan kekuasaan, bahkan nyaris akan membunuh adik kandungnya sendiri. Untuk lebih lengkapnya, mari kita saksikan bersama-sama bagaimana kelanjutan daripada cerita yang berjudul Raden Guna Paksa ini. Namun, sebelum kita akan melihat di mana Raden Ranggawuni dan Guna Paksa, terlebih dahulu para abdi dalem istana yang akan membersihkan suasana di Bale Agung. Halo? Aruane. Meli bangke Cina sampai larai. Idi jamat kayu. selamat malam. Inaq mama misalnya sarali segi mate. Sia saq teparan aran inaq corona. Semamaq karena nama corona, laguq aku badu telu. Telu terempaq. Berangen leq mate maling terempaq. Ku telu jari leq badu. Aku temu sehat. Ada perhatian kita selaku semeton sedaya dulu ya. Coba tepuk selaku. Harus sekali coba semeton tiang si selain dulu. Coba tepuk. Saling mau minta lima moyo dia. Harus sekali coba semeton tiang si selain dulu. Coba tepuk selaku dia. Ada jarak pada mau moyo nggih. Ku berembe bentan mali sai, sai baye kanggo ke sisi mate aku apa aku kesea. Mule sakit angin tau jadah mame sini. Mule tak mame itu belang hidup tikus hidung meo. Eh, lain dah. Eh, kamu lebih ah, aran lain. Kawanan, kalau paling lain. Iya. Lamun kamu adik lagi beruntung ya. Linggis jadi saya aku cocok. Punani mun saya akan negara saya berkabung nani totoh tiba-tiba mate. Cepat sana punang. Ini berkaca, Pak. Salah coba balu. Berembe-rembe mentara mau balu. Sai bearan, aran, nyebal lu toaq galak entai sino. Pokoknya tau terkandung. Araq makin, araq makin musuh tuntun. Araq musuh tuntun. Araq. Ah. Teh gede tu biau. Memang berbalik sini. Berbalik. Araq inaq kelek kepang. Ini kan. Araq inaq kelek kepang. Mulane. Siang, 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 kalau telu. Aneh, siang, kan mau nyesel. Nyesel. Berembe ruwet nane, ndak ruwet semamaq kaki seninaq. Sebut sama Riana, dah. Selalu ku jari bebalu. Tindoq muring kapong ngeleng mulin teli. Namun araq toaq-toaq salam, ngebeau. Sementare malem seni jadi beruntung bagi segi mate anu mendadak. Mana ni aku ni seberat. Lalu, lalu baik anak semama kerja. Laguq keliap-liap doang. Boleh sebentar. Tahu. Ini ke penyanyi. Tahu penyanyi. Ha! Oh, ayo kita mari. Corona. Kita mari arwah. La ilaha illallah. Salaq pelegaq lawang ujan. Ah, sendeqman tiang yaq mulai nggih perkenalan aran tiang leq malem niki, aran tiang Amaq Gerobak. Aku malem doang aran Amaq Gerobak, mulai amaq jaq ndaq. Senine karaq telu. Saq pertame mauq nimbuq leq Batam, saq kedue mauq nimbuq leq Jawe, saq ketelu tu Malaysia. Saq pertame aran Inaq Gerobak, saq kedue aran Inaq ape, paranne Inaq Pelocok, saq ketelu aran Inaq Corona. Laguq kuase dulu, none Inaq Corona ambil lain ah. Oh, Inaq Ubak. La ilaha illallah. Kuaseang sekeq Inaq Corona no laguq bele rujuk-rujukannya. Ambil lain ah. Inaq Ubak. Saq sekeq ne jaq empas niki. Eh, laguq dia macam empas lu kangen ke. Ambil lain Inaq Ubak, coba ruan mai. Mene-mene dan ujan pendaq dengan moye. Gelap, hari gelap. Anu, mauq nimbuq leq Batam gadah, dia viral. Inaq Ubak. Gelap, hari gelap. Amaq Gerobak. Ape hari? Aruan mai. Bareh ujan. Amaq Gerobak. Ape hari? Kire-kire mbe lame Amaq Gerobak? La ilaha illallah. Lain daripada yang lain. Hidi tanah gerau segala tindak. La ilaha illallah, Bang. Mauq ibu ni kenapa Tanah gerau hidi inaq baitu kula tindak. Araq semame sai. Mudah-mudahan kebaq pelot ane. Mudah-mudahan kebaq barang tegerobok kance maku. Mola balik kance canet. Weh, angkaq ya pucuk bolon anu bebuk do Batam. Meh, ie wah tande Batam leq kelapa alon no die. Ndiku seman. Esaq aku lengenges, simpan diri. Meh, meh. Lah, ndeq gendang, ape sih pade, la ilaha illallah. Aneh penyanyi. Ngoneq-ngoneq kepedasan saq ie asai. Kembe-kembe aran ujan saq pulas mako itu. Hei! Hidupku lagi ketiban bintang. Mulai, Pak, mulai, Pak. Gemerlap dasar nasi lagi kebenaran. Temani aku rasa. Aneh, kebayaq sama kamu, kuat telu senine. Kamu itu seberapa bayoq? Lebih araq untung sekediq, Pak. Puan sayang, asli dengan satu paling tua capot ternyata. Tidak corona. Hei, tao ndeq kangen laloq kamu adi. Ape? Anu, berembe-rembe ndeq milih sing melayang gitu doang. Ndeq melayang bawa yang menapa sing milih doang kan hari. Ah, lu kena kepeng, Meng. Kan wah, kepeng duit 2 juta. Lamun 2 juta ya aja sepetek doang, masih belum cukup. Syukur banget, cukup ya. Lala seminggu 2 juta, lala seminggu 2 juta, mbe lain. Apa? Mbe lain kepeng 2 juta, 2 juta, 2 juta no. Wah, babar ambar. Tahu majin, nani tahun 2022. Terus? Ajin sepetek taek. Kira ajin. Ajin penabal ajin kutai. La ilaha illallah. Selapuq mele kepeng, no, mbe joget diri. Ada lo meme mengkulik biane, meme beli melai. Mulai berberahan, Pak, tokor dok pelot tadi. Anu kita di keladung sai, bisa ada pelot molak salin sama cane. Meh, weh. Angkaq mengira uning saya. Nenek baru kenal no. Mana pi? Sayang, mendilayan, gemah kakak, wale kambere. Angkat kan sekeq, angkat ni kampung. Aku harus pada patuh dan hari au. Ente ni betul. Sekeq, sekeq. Au. Laguq mele ke rujukan. Au. Laguq lain rujukan, pas ini au, kebun. Kebun dulu, au. Ente ni betul nampak. Kan ani kebun dulu. Ah, ni. Coba pus dulu sekalian. Saja resmi nak menu. Inaq corona, orang sekeq laguq seang. Inaq gerobak. Kan kamu orang inaq gerobak tadi. Apa saq ketelu? Sik tu arah. Inaq topek. Oh, awan beruang pun. Inaq topek, karo lari mai. Tepuk sewadu menari. Laguq lamun madu saq ketige. Patuh. Pada patuh tanang. Ini pada besiaq aja madu. Pada doang tekan. Awan gerobak. Inaq. Araq semame ketingal, Maq. Araq aja ite lupeng. Ibat tongong-tongong laguq tumang. Abi. Apa, Kakak? Jelai. Jelai. Hei! Aneh. Eh, lah, patuh-patuh ndaq, Kakak. Apa? Aku meminta, nak. Ndeq ketone toaq, kasih apa-apa. Indik peset, langsung lanu isi. Ayo, lo kode. Mejek nono kemong-kemong ni batu nampar. Selari sebeli apa-apa, dua demen doang, maju. Arah. Eh, anak gerobak. Apa, apa, apa? Ngone-ngone, berasan senine saq iya. Mirip ke cepak bongkot, eh, lo kode batu nampar. Agak awak lagu. Ada nggak tadi di semeresit tu elor, bro? Aduh, aku lain. Patuh-patuh lah, Bang. Waduh, tempat kembe bae ni, ya. Ada pecah, ada gedang. Kembe energi, kembe dia pada mak bayi. Ya, kau dari JP, dari kita pilih. Lima anda menuai. Eh, lamun meni bayi entah semame kita. Araq perkosa baru ini sendiri waduh. Iya, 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 iya. Biar lulus. Sampai. Eh, mau kena keluar si lulus lagu tik meni. Eh, baru beli ambasiun. Sampai yang perkosa betul, Pak Preto. Eh. Tuh, apa-apa. Wah, betian 7 minggu sepanjang, sai, ya, betul, ndak meraih. Lagu au, anara, di bajang, janu. Meni renten kekasih kilarang jiang. Meni renten kekasih kilarang jiang. Bagi tiang, oh, lamalah kacang isi gegetang. Oh, bagi tiang, isi gegetang. Pengantin kakak masih bajang. Pengantin kakak masih bajang. Kene bian, oh, kamalah saling laki jang. Oh, kamalah saling laki jang. Ai, abang berobak. Dari mene hari? Kembil. Aran jaq ite ne idup ke eleq gawah. Laguq ngomong-ngomong tadi ngeraos kare sekeq ndeq manetin ne. Sai? Are, empuh ne kemai. Siwah seang wino. Ali, kan kalau saya, au, saya ngajak-ajak. Ya, berembe tanah nam saya ngajak-ajak. Araq tanah nam saya ngajak-ajak. Hen. Ini aku nani, ini gerobak saya nggak wah, kedung batu beli, wah, kedung. Sementara nani anti senine satu ulang beri sarang doang damai. Oh, kena, oh, kena, Kakak. Oh, Tanjung Ringgi, Gunung Saji, di Gamina. Milih rujuk. Nintaon, nintaon, penaon kati. Mulane milih rujuk. Eh, lagu saya bayar rujuk. Marah. Aja, aja. Coba kok kita anti sekelompok, sebagai pindah. Sekelompok. Di. Lima jadwal pindah aku nu beli hasil. Hasil. Dah. Kalau perasaan, sampai dan gigir, kerongak, kamu jadah. Ini mak jongang-jongang baru. Oh, ini sakit dua. Dia dah kembali ke belik dedak. Santi dia memang miliki. Adi, muk dengah uni nyanyi anak solah. Coba hidup sekali lagi, Adi. Lamun jalan. Adi sampai. Sampai apa lagi? Yang coba. Hah? Apa, apa, kembe? Kembe. Hah? Kembe, kembe. Mabuk. Apa? Apa? Bagi kekabai bikin aneh. Apa? Kakak, apa tu? Lamun kadang-kadang, endi bersepadu kata aku, lamun menu lagu. Santar kan bersepadu. Santar, lamun nyintar bersepadu, santar gigi ni. Eh, pengarang kan mengkudu. Cerorong gigi julu. Eh, eh. Celaya. Empi je tolak. Anak. Aku baik sedemah. Anak, dia onek beli tali pembungkus dia, bila petuk. Baru. Maaf, Pak, dia apa, apa, apa? Au, laguq paksa antum diketahui itu, aku kasih apa-apa, apa? Iya. Nu, aku calon. Dadah. Pimpang pau di dada, enggak mati. Ego tadi. Ampun, dua. Turun ngecap di sebelah. Petang pau di dada, enggak mati. Kau makan tunggal doang. Di jalan kurang konsentrasi. Aneh. Orang perlu jadi. Sing aja luar biasa. Ah, nani kan musim hujan. Dari Raden dia nek dateng itu orang itu mau leq tengah gawan hari. Oh, atas Raden, atas tulis dulu. Atas tulis dulu, tulis dulu. Jangan dulu. Masuk, kalau mau masuk, di luar banyak masuk angin. Masuk, kalau mau masuk, berdiri di pintu, nanti masuk pintu. Oh, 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 oh. Siapa tahu hantunya cantik. Dengan ikut kamu, aku ini bila jangan mati. Hujan. Ari. Ndeq tao, ndeq tie. Iya ampun, cantik kanggo, lueq lalo entan tengenem. Nane tepajar mone si Raden. Terus? Tepajar mone entan halus mantih ketulik. Angkaq ie jaq udah tepajar. Tao persidangan lu. Kembali mangke miraq koyok. Harus keterigian doang sejauh ang. Aku ketakut berapa kali tuh. Liman lain. Terus, Ari. Bapak laju mundur. Apa lagi Bang Noah balik ini? Ah, ingat gila sama aku. Antos dulu, Raden. Oh, awan. Mbe mele side? Ini aneh. Ketolen, edaq benteng tekangan aneh. Semame. Adik. Aran onse angkon endi, onse angkon endi? Adik, adik. Ape? Tidak. Kepengen engat langkah. Bekepiah muri-muri niku. Hadirin yang berbahagia, di tengah-tengah kesibukan, yaitu para abdi dalem istana, nampaknya Raden Guna Paksa lagi menuju ke tempat mereka berada. Ampurayan dawek, Raden. Kami mone araq antos turun kehadiran pelungguh niki dawek, Raden. Sekire jam pire sampun pelinggih rauh persidangan niki dawek. Namun bapaknya Mahapatih Banjar Negara juga ikut serta untuk menemani Raden Guna Paksa. Kita seraya, Raden. Lagi nana seraya niki, Gusti Prabu. Hei! Ini ke belakang sekali. lagu. Satu raya, Prabu. Bapak Patih Mancanegara. Kalian di sini lagi ngapain? Ribut-ribut sampai di tempat tidurku kalian terdengar. Hah? Nunda sampurayang ini, Gusti Prabu. Pengoneq saq bersih-bersih halaman kerajaan, Gusti Prabu. Laguq araq tang bingung. Perasaan kuah ke ngatamaq saniki leq Batu Tameng. Begini, Bibi, dan kamu juga, kawan. Karena tadi aku bangun dengan berisik kalian, ada yang nyanyi, ada yang apa. Jadinya aku ke sini. Tahu-taunya ada Paman Patih Mancanegara di sini. Kenapa? Lagi Gusti Prabu. Sebentar, Bibi. Ada apa di sini, Paman Mancanegara? Ampun, Tuan, Paduka yang mulia. Hamba pun tidak tahu, karena hamba lebih dulu daripada Gusti Prabu. Makanya hamba ikut keluar dari Gusti Prabu. Oh, jadi kamu tidak tahu apa-apa, tapi hadir? Iya, Gusti Prabu. Aku bukan Gusti Prabu. Aku adalah putra daripada Prabu Airlangga, yaitu Raden Gunawangsa, Nawang. Berarti baik, Raden. Isyarat cerita di jeneng temilik-milik no, balik berapa kaki ya? Weh! Gusti Prabu, ampurayang. Kawan. Nah, kamu juga bangun. Ampurayang. Ndeq sai, ndeq sakit angen saya, ndeq sakit peduk niki daun aneh rung betuge-tuge inam. Kan kaji anu pemadu aneh rung betuge-tuge. Dengan tuwe aku Raden. Memangnya kalian dimadu? Ini satu, dua, tiga. Telu. Malu telu kaji paling julu. Mau ampurayang. Saq dalem isi dalem persidangan niki dawek Raden. Ampun bau rauh di dalem persidangan niki. Napi coba dawek Raden. Kaji lunas. Begini, Bibi. Sekarang dengarkan aku baik-baik. Ayahanda Prabuku meninggal gara-gara aku. Innalillahi wa inna ilaihi. Mudah-mudahan. Tahu penyebabnya apa, Bibi? Aku yang menikamnya dari belakang oleh kerisku ini. Lihat. Ini. Berembe dadahan niki dawek Raden, ampun bau, pelungguh meq anuq mamiq, pelungguh niki dawek. Karena aku tidak senang dengan orang yang selalu pilih kasih. Aku anaknya yang pertama, Bi. Nah. Tapi dia selalu memperhatikan Ranggawuni adikku. Sedangkan aku dibiarkan ke mana saja, dibebaskan dan tidak pernah ditanyai apakah aku ada belanja atau apa. Tidak pernah ada itu. Oh, berarti pelungguh niki bersemeton atau bersaudara kaji due jari nenten paran niki dawek. Benar. Nine dari pelungguh. Adikku namanya Ranggawuni. Ranggawuni nine. Dan ada saudari misanku yang namanya Dewi Sinta. Dia cukup cantik sekali, Bibi. Aku selalu mengimpikan dia siang dan malam. Bahkan aku tidak bisa tidur. Tapi kayaknya dia tidak mau mencintai aku. Nurut saperaya niki, Raden. Wajar. Belum tentu jodoh itu diberikan sama Tuhan, namun tidak berjodoh di balik kumparan. Tapi lihat apa yang akan dilakukan oleh Raden Gunapaksa terhadap adiknya sendiri. Bahkan aku bisa saja membunuhnya nanti. Berangan aja niki, Raden. Jangan tanya lagi, Bi. Aku sangat mencintai Dewi Sinta, tapi dia tidak pernah mau memperhatikan aku. Nanti jangan setengah dolar. Bahaya angkat ni. Bi! Apa raya? Jadi kalian semuanya di sini, kalau misalnya kalian boleh memilih, memilih aku atau Ranggawuni. Oh, pelungguh doang turut niki dawek. Darah lain malik mun pelungguh doang niki dawek. Di mana ada apa pasal-pasal? Jika kalian tidak memihak padaku, aku tidak segan-segan akan membunuh kalian. Oh. Hah? Sampai ujung dunia saya ikut sama Tuhan. Ayahku saja kubunuh, Paman. Jangankan kalian yang pesuruhku. Kalau kalian tidak akan memihak terhadapku, terutama kamu, Mancanegara. Tapi tidak begitu, Raden. Aku juga bisa memecat kamu, walaupun aku bukan raja. No sabar aja. Baik, Raden. Baik, Raden. Kita inaq. Coba sekarang kamu lakukan sesuatu buatku biar aku senang, silakan. Baik, Raden. Aku coba ini Kaji niki, Raden. Terima kasih, Mancanegara. Kaji. Kenapa kalian berpakaian seksi-seksi sekali? Eh, lamun masalah pakaian niki jaq aran, kalau madu kenyek telu niki, Raden. Araq je dengan madu niki jauh, Raden. Iya, beli nerun gitu. Mana-mana kalau baju Pak Lawang, beli. Hebat. Zaman sekarang zaman now. Mana mah sekedar lalu orang pemuan amam. Kamu sudah istrinya tiga, sedangkan aku belum. Lamun baik Pak Lawang di rumah nggak sangat jadah tu mamu dia. Sami mau ngibul Saudi, Raden. Anak tapi seolah lalu tu. Di Batam. Anak sekarang pemuan malah jane jarang ada. Haji. Coba kamu sekarang, aku akan masuk dulu. Mungkin di sini Ranggawuni akan hadir dengan Dewi Sinta. Oh, kaji atas masih adik pelungguh niki jawab. Aku akan nanti setelah dia datang, baru aku hadir lagi. Oh, muka dia ngantos niki jawab, Raden. Ya, jangan kemana-mana. Betul tu, ya, betul. Aku kejar ane kamu. Eh. Duduk, meh. Sana kamu. Duduk, meh. Kamu. Kamu. Tutup main. Pulang yang semamut gitu. Eh, Ina. Ada yang sebelah aku. Aku masih kembali. Sai saq mokoh bareng potongan gendang niki kelambi perak niki. Kaji. Tentu adikku Dewi Sinta. Iya, dengan olah-olahan, beli-beli dedek. Au. Dulu setelah kamu melihat Eh, terus apa ya di kerajaan? Apakah kalian senang melihat aku hadir di kerajaan? Anu, bumbaq atau belempon nih, kita belum berang nih, Raden. Tentu saja, Kakanda. Aku sangat bahagia berada di kerajaan ini. Apalagi bersama Kakanda. Ah, masa? Masa iya sekeq, ya? Araq tadahan aja yang tinggal. Ada apa, anakku? Aku ingin tahu kepadamu dan bagaimana setelah aku ada di kerajaan ini. Apa kamu juga senang melihat aku ada di kerajaan ini? Tentu saja, anakku. Aku sangat senang sekali, anakku. Tapi, anakku, kau harus tahu, anakku. Hati-hatilah dengan kakakmu itu, anakku. Dia sangat jahat sekali, anakku. Kenapa dengan kakakku, Ibunda?